Эфиргэ Саха сирин информационнай биэрии күнү түмүктүүр таһаардын көрөҕүт студия Александра Черноградская үлэлиибин үтүө киэһэннэн. Бүгүҥҥү эфир сүрүн соннартан билсиҥ. Ньурбалар бүгүн дьоруойдарын Андрей Григорьевы чиэстээтилэр. Уус Алдан улууһугар нуорманы куоһарар хаар түһэн, ону ыраастыыр үлэ күүһүрэр. Үөһээ Бүлүү улууһун архыыбын үлэһиттэрэ бу нэдиэлэ устата ыалдьыттарга ааннарын арыйан экскурсия тэрийэллэр. Хаҥалас улууһун бастакы дьөппөн оскуола интернетин оҕолоро бүгүн асчыт идэтин боруобалаатылар. Кулун тутар 5-9 күннэригэр Таатта улууһун Уус Тааттатыгар үтүөлээх тренер Константин Туприн сырдык кириэһигэр Хотугу многоборьеҕа чемпионат уонна өрөспүүбүлүкэ первенствота ыытылынна. Дойду президенэ Владимир Путин байыаннай дьайыы бэтэрээнэ анал ааты бары анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар иҥэрэри соруйда. Дьаһалы толорууга эппиэтинэстээҕинэн премьер Михаил Мишустин ананна. Дьаһал кулун тутар 30 күнүгэр диэри толоруллуохтаах. Анатар буоллахха, инники Защитники Отечества Государственнай пуонда үлэһиттэрин кытары көрсүһүүгэ Владимир Путин анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар эбии чэпчэтиилэри киллэриэҕин этэн турар. Ньурбалар дьоруойдарын чиэстээтилэр. Арассыыйа дьоруойа Андрей Григорьев олунньу 23 күнүгэр дойду президенэ Владимир Путин илиититтэн үрдүк наҕараадатын туппута. Дьоруой дойдутугар кэлэн биир дойдулаахтара үөрүүлээх быһыыга-майгыга чиэстээтилэр. Бэлиэтээн эттэххэ, Андрей Григорьев Ньурба улууһугар бэһис дьоруойунан буолла. Киэн туттар биир дойдулаахтарыгар чиэстээһиҥҥэ мустубут дьон алгыс тыл бастыҥын наатылар, кининэн киэн тутталларын биллэрдилэр. Бастыынан туран отон бу наҕараада ылбыппар олох ис сүрэхпиттэн махтанабын дьылҕабар, дьоммор, бу биир дойдулаахтарбар тон уонна тобу аҕабы анаан дойдуга биллэрбиппинэн тэһин киэҥ туттабын бэйэбэр уонна маннык улахан наҕараада кэтэһэ дьар уһуйдаах эппиэтинэстээх билигин эдэр поколение премьер буоллаҕым дьэ онон онон тугуйбун түһэн биэрбэккэ Очуоттаахтык дьиэм эрэннэрэн. Анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕын огдооботугар саҥа дьиэ күлүүһүн туттардылар. Байыас дьиэ кэргэнэ дьиэ тутуутун инники бэйэтэ саҕалаабыта. Онтон үп тиийбэккэ тутуу тохтоон турбут. Манна элбэх оҕолоох Евгения Данилова Ил Дархаҥҥа олорор дьиэ усулуобуйатын тупсарарга көрдөһүүлээх тахсыбыта. Боппуруоһу быһаарарга өрөспүүбүлүкэ аҕаларын түмсүүтэ көмөлөстө. Кулун тутар саҕаланыыта дьиэ тутуллан бүппүт. Даҕатан эттэххэ, Евгения Данилова ааспыт сылга Харысхал буойуттар дьиэ кэргэттэрин өйүүр кэмитиэтин кыттыылааҕа буолар. Маны тэҥэ билигин көмөҕө наадыйар буойуттар дьиэ кэргэттэригэр көмөлөһөр. Үйэбит тухары биһи дьиэ снимайдаан олорбуппут. Ону хаама бүтэһик саатар тугун баҕа санаабытын тугун хайаан оҕолорбутун хайдара гынан дьиэ туттабыт диэн дьиэ туттар санаа киирбитим. Аны бригада көрдөөбүтүм, бригадалар ыарахан маһыналаахтар этэ. Онтон бэйэбит ыламмыт улахан уолбут уонна кэргэним двоюроднай быраата Евгений Сметанин ветеран боевых действий эмиэ уол отпуска кэлэ сылдьарын дьиэ тутуспута. Дьиэбитин тутан саҕалаабыппыт. Өттүгэр кэлбиппитигэр хаччы бүтэн хаалбыта. Онно ол туохтааҥҥа эмиэ өрдөөр толкуйдаатым хайдах аччылабын, хантан булабытый, ситэрбити ситэрэн кэбиһиэххэ наада диэн дьэ ол проблемалаах Айсен Сергеевичка киирбитим. Киирэн кэпсэппиппит, аны кэпсэтэн олордохпуна еще баата өйдөөбүтэ, өйөөбүтэ уонна төһө кыалларынан көмөлөһүөхпүт диэбитэ. Инник гынан бу уже аҕыйах бириэмэ быыһыгар Олох туох баҕа санаабыт дьиэбит толору уоттаах туга туох баар туга барыта бэлэм буолла. Инник гынан олох биһи семьябыт аатыттан улахан-улахан махталбытын тириэрдэбит. Кэлин кэмҥэ Мэҥэ Хаҥалас улууһугар мобильнай түөкүннээһин улааппыта бэлиэтэнэр. Ааспыт сылга тустаах хайысханан улууска 31 холуобунай дьыала тэриллэн уопсайа 5 мөлүйүөнтэн тахса суумалаах хоромньу тахсыбыт. Оттон бу сыл саҕаланыаҕыттан 12 холуобунай дьыала тэриллэн, дьон уопсайа 4 мөлүйүөн кэриҥэ солкуобайы уордарбыт. Түөкүттэр үксүгэр телефон нөҥүө албыннаан эрийэллэр. Үксэ араас баан үлэһиттэринэн бэйэлэрин билиһиннэрэн, кэпсэтии кэмигэр киитэрэйдээн дьон харчытын устанлаллар. Ол курдук бу сыл олунньу ыйыгар Мэҥэ Хаҥалас улууһун олохтооҕун түөкүттэр 3 мөлүйүөн кэриҥэ солкуобайга албыннаан харчытын уурбуттар. Билигин силиэстийэ бара турар. Силиэстийэ баһарбытынан түөкүттэр баан уонна ис дьыала органнарын үлэһиттэрин аттарыттан аллара бэстээх олохтооҕор эрийэн кэлбиттэр. Госуслуги порталга биллибэт дьон киирэн кини аатыттан бааннартан кредит ылан эрэр диэн албыннаабыттар уонна утары кредит ылаҥҥын харчыгын түргэнник туспа анал счетка ыыт диэн ирдээбиттэр. Онуоха олохтоох дьахтар итэҕэйэн баантан кредит ылан банкомат нөҥүө 1 миллион 300 тыһыынча солкуобай ыытан биэрбит. Салгыы түөкүттэр сорудахтарынан эмсэҕэлээччи бэйэтин массыынатын атыылаабыт уонна харчытын эмиэ этиллибит счетка ыытан кэбиспит. Бу төкүннэһин түмүгэр холбоон 2 миллион 700 тыһыынча солкуобай хоромньу таҕыста. Убаастабылаах Саха сирин олохтоохторо, баан үлэһиттэрэ WhatsApp, Telegram, Skype төлөпүөн приложениеларынан туттубаттар уонна эһиги ааккытыттан кредит ылан эрэллэр диэн эрийбэттэр. Дьокуускай куорат строительнай уокуругар хаары хомуйуу үлэтэ күргүөмнээхтик барар. Ааспыт нэдиэлэттэн икки бэдэрээттээх тэрилтэ чуолаан чааһынай дьон олорор секторын хаартан ыраастыыр. Билигин үлэ Мирнай, Суворов, Коммунар, Якутская, Дальнай уулуссаларга барар. Улахан болҕомто хаарбах туруктаах дьиэлэр подъездтарын уонна ол аттынааҕы территорияны ыраастааһыҥҥа ууруллар. Уокурук исписэлиистэрэ үлэ графигынан бара турарын ый бүтүөр диэри түмүктэниэхтээҕин иһитиннэрэллэр. Уус Алдан улууһугар нуорманы куоһарар хаар түһэн, ону ыраастыыр үлэ күүһүрэр. Ол курдук Мүрү нэһилиэгин иһинэн тэриллибит тэрилтэ күннэтэ уулуссалар хаардарын ыраастыыр үлэни ыытар түгэннэриттэн биирдэлээҕим Айаал Малакотин салгыр. Дьэ бу Мүрү нэһилиэгин иһинэн сири-уоту сайыннарар тэрилтэ тэриллэн сүрдээх үчүгэй үлэни-хамнаһы ыыта сылдьар. Ол курдук Бороҕон уулуссаларыгар мунньуллубут хаары, бу саас устата түспүт хаары күрдьэннэр, барытын биир сиргэ чөмөхтөөн баран, бу самосвалынан тиэйэннэр, манна сир түлэһэннэр аҕалан сүөкээн бараллар. Саҥа тэриллэн үлэлиир тэрилтэни өйүүр инниттэн Мүрү нэһилиэгин дьаһалтата ааспыт сылга самосвал итиэннэ погрузчик ылан биэрбитэ. Билигин хаары ыраастыырга, таһарга бу тиэхиникэлэр өҥөлөрө улахан. Бэлиэр 80 туонна хаар таһылынна. Бэйэбит бэйэбитин көрүнээдьэрбит ордук курорутна арендаҕа массыына көрдөһөн мүсүтэ диэн билим былаана бэйэбит таккабыт диэтэхпитинэ үлэ таҕыстары такаммыт тиэйэн биэрэбит барда кимиэхэ эрэ эппэххэ диэбиппит уруккута буолан көрдөһүү туох тэрилтэттэн ону эмиэ сороҕор биэрэллэр ороҕор биэрбэттэр биэлэрин мин үлээх дьоннорбут Агентство бөһүөлэктэр иннинээҕи суолу көрүүнү-истиини таһынан үлэлэрин хайысхата киэҥ. Бу Бороҕон суолун иһин хаарбах дьиэ көтүрүүтүн, бөх хомуйуутун уже бэйэбит күүспүтүнэн хомуйбут, бэйэбит техникабытынан. Уже подрядчик иһин хайаабаппыт, көрдөспөппүт, көдьөөппүт. Независимый бэйэбит уже хаһан баара таххаммыт үлэхпитин сөп. Хаар түстэҕинэ сразу бу техниканы таһарабыт. Тиэхиньикэлэр суоппардарынан улахан уйуктаах көлөлөрү өр кэмҥэ мэҥэстибит буоппуттаах уолаттар үлэлииллэр. Онон тутталлара-хапталлара түргэн. Сааскы илээлээһин бириэмэтигэр уу барбатын гына, холобура дьиэлэргэ киирбэтин гына, уулуссаттан игин бу хаардарын кыһыйан ылан ыраах илдьэн тиэйэбит. Погрузчик, ага, погрузчик кымта бөҕөлөөх, үчүгэй пока туга да улаханнык алдьана илик, алдьанымыан даҕаны наада. Тэрилтэ уулусса хаарын ыраастыыр, ону кэккэ халтараан буолбатын диэн кэмиттэн кэмигэр кумах кутар. Онон маннык үлэлэр хаар ууллуор диэри ыытыллыахтара. Айаан Молокотин, Петр Угунов, Владимир Копырин, Уус Алдан. Москуба куоракка Саха сирин бастайааннай бэрэстэбиитэлистибэтигэр бастакы паспред, уһулуччулаах художественнай деятель, Саха сирин бочуоттаах олохтооҕун Зоя Афанасьевна Корнилованы кытары бырастыыластылар. Зоя Афанасьевна олоҕун Саха сирин интэриэһин көмүскэлигэр анаабыта. 1990 сыллаахха РСФСР норуот дьокутаатынан Российскай Федерация Үрдүкү Сэбиэтин Национальностар Сэбиэтин уонна Үрдүкү Сэбиэт Президиумун Үрдүкү экономикатын Сэбиэтин чилиэнинэн талыллыбыта. Дьокуускай куоракка Зоя Афанасьевна Корнилованы кытары бырастыылаһыы кулун тутар 11 күнүгэр Суорун Омоллоон аатынан опера уонна балет театрыгар буолуо. И мне выпала честь Киин куоракка кулун тутар 10 күнүттэн 14-үгэр диэри архыып нэдиэлэтэ саҕаланна. Бу архыып күнүн уонна Саха сирин култуура тэрилтэрин историческай өйдөбүлүн сылын иитинэн ыытыллар. Ол курдук бүгүн Арассыыйа мин историям түмэлгэ архыып нэдиэлэтин арыллыытын үөрүүлээх сиэрэ-туома ыытылынна. Манна республика олохтоохторо хас да былаһаакканан сылдьан архыып үлэһиттэриттэн төрүччүнү, сөргүтүүнү хайдах оҥорорго, дөкүмүөннэри хайдах харайарга сүбэ ыллылар. Билигин республика национальнай архыыбыгар балтараа мөлүйүөттэн тахса дөкүмүөн харалла сытар. Куораттааҕы архыыпка түөрт тахха тыһыынча дьыала хараллаһытар. Ол аата биһиги куораппыт тэрилтэлэрэ, пригородтар, холобура Хатас, Тулагина дөкүмүөннэрэ барыта биһи архыыппытыгар киирэллэр. Аҕуон хэттэ тэрилтэ бэйэлэрин бириэмэлэрин кэнниттэн докуменнарын биһи архыыппытыгар ол аата били үйэ саас тухары хараллыыга судаарыстыбаннай муниципальнай хараллыыга биэрэллэр. Ол иһин билигин этиэхпитин сөп биһиги куорат муниципальнай архыыбыгар биһиги куораппыт тэрилтэлэрин историята, билиҥҥи кэмин историята барыта биһиэхэ хараллаһытар. Бүгүн кулун тутар 10 күнүгэр Арассыыйаҕа архыып күнэ бэлиэтэнэр. Үөһээ Бүлүү улууһун архыыбын иһиттэрэ бу нэдиэлэ устата ыалдьыттарга ааннарын арыйан экскурсия тэрийэллэр, хранилищеҕа харалла сытар сэдэх дөкүмүөннэри, былыргы хаартыскалары ким баҕалаах кэлэн көрүөн сөп. Историятын билэр норуот инникилээх. Инник диэн туран архыып аһаҕас ааннарын маҥнайгы күнүгэр улуустааҕы гимназияттан бэһис кылаас үөрэнээччилэрэ кэллилэр. Докумуон хараллар хосторунан кэрийэ сылдьан оҕолорго архыып үлэтин суолтатын туһунан кэпсээтилэр. Хос-хос эһээлэр, эбээлэр архивтара бааллар иин Тамалакаан, Хоро, Кыракай онно бардын көрдүбүт. Ол урут компьютерин хоох этэ, онно печатынан хоруйбуттара. Үөһэ Бүлүү картатын көрдүн да? Көрдүм аа. Хайдах эбитий? Ол улусар Ленинайын, Комсомольскайын это атын-атын барыта. Үөрэтэр тиим урут хайдах этэ улусабыт хайдах ааттаах этэ историяны. Архыып соторутааҕыта саҥа эбийиэккэ көспүтэ. Манна харайарга диэн биэс анал хостоохтор, үс үлэһит баар. Биһиги Үөһээ Бүлүүбүт архыыба 1941 ахсынньы бастакы күнүттэн тэриллибитэ. Биһи архыыппытыгар барыта 66 фонда баар. 19 618 единиц хранения документнэрдээхпит. Итинтэн 25 фондата государственный час буолар. Онтон онтон уратыта атына муниципальный чааска киирсэр. Бастакы дөкүмүөнү управление сельского хозяйства 1906 тыһыллаахха тыһынча бүһүн алта единиц хранения туттарыллыбыттара уонна онтон кэлин эмиэ атын тэрилтэ дөкүмүөннэр туттарыллыбыттара. Быйыл кыайыы аҕыһын сылыгар бу аҕам Хэттон икки сыллаахха туттарбыт Аҕа дойду сэриитигэр сылдьыбыт дьоннор ахтыыларын, суруктарын, хаартыскаларын булан олус үөрэн сылдьабын. Бу архыыпка хэттон икки сыллаахха туттарыллыбыт дөкүмүөннэр сыа-сым курдук оҥоһуллан, тутуллан, отой туох да буолбатах курдук сылдьаллар. Окунан баран суруктар, конечно, сорохторо суруктара да кыайан көстүбэт. Ол гынан баран барыта онно биирдии киһиннэн отой үчүгэй кичэллээхтик хаһа уурулла сылдьар. Онон бу архыып үлэтэ сүдү суолталаах, ханнык баҕарар киһи кэлэн туох баар дөкүмүөнү көрдөөн барытын булуон сөп эбит. Хас биирдии олохтоох киһи манна кэлэн бэйэтигэр сыһыаннаах докумуону булуон биитэр хаалларыан сөп. Бүтүн улуус историятын харайар тэрилтэ эһиил 85 сылын бэлиэтиир. Валерия Золотарева, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Билигин төрөппүттэр оҕо оскуолаҕа туга аһыырын кэтээн көрүөхтэрин сөп буолла. Оҕо күннээҕи аһылыгын төрөппүт анал сыһыарынан көрүөҕэ. Бу сыһыарыы үөрэнээччи доруобуйатыгар туһалаах аһы аһыырыгар төһүү буолар. Маны тэҥэ буфет күннээҕи аһылыгын билсиэххэ сөп. Дьокуускай куорат 39 нүөмэрдээх оскуолата номнуо сыһыарыга холбонно. Билигин оҕолор аһы сыһыарыы көмөтүнэн атыылаһар кыахтаннылар. Оҕо күннээҕи аһылыгын төрөппүт көрөн олорор. Маннык саҥа сүүрээн сыыйа атын оскуолаларга эмиэ киириэ. Федеральный университет, Северо-Восточный федеральный университет медицинскэй институт иһинэн программалар айыллыбыттара. Ол программаларынан манна элбэх үөрэх барар. Бу республика үрдүнэн ол бу биэһүн оскуола куорат оскуолаларыгар эмиэ киириэхтээх уонна элбэх сырдатар, өйдөтөр үлэлэр барыахтаахтар диэн этэбин. Хаҥалас улууһун бастакы дьөппөн оскуола интернетин оҕолоро бүгүн ас чирдэтин боруобалаатылар. Кинилэр Дьокуускайдааҕы сервис техникумугар кондитерскай сыаҕар сылдьыбыт түгэннэртэн коллегам Екатерина Амосова сырдатар. Начинку. Вот идет такое тесто катаифи. Вот я вам его, ребята, вытащила, да? Фисташкалаах паста, миндаль, клубника, онтон да атын продукталары холбоон Дубай шоколадын оҥоруохпут диэн Людмила Чернявская оҕолорго иһитиннэрдэ. Үөрэнээччилэр Хаҥалас улууһун бастакы дьөппөн интернат оскуолаттан кэллилэр. Дубайский шоколад, то есть вот детском мы сейчас отольем тоже такую. Дьокуускайдааҕы сервис технологиятын техникумугар ахсыс-тохсус кылаас оҕолоро урут үктэнэ иликтэринэн кулгаах харах иччитэ буоллулар уонна таах турбатылар. Эльдар Прокопьев повар идэтигэр туттарсар баҕалааҕынан оҕолортон бастакынан астыырга кыттыста. Тиэстэтин хачыгырас оҥороору арыыга буккуйан саарчы буһарда. Мин дьиэбэр блины астааччым. Онно духовкаҕа пицца иҥин буһарааччым. Оскуоланы бүтэрдэхпинэ Нижний Бестяхха барабын. Железнодорожнайга повар бар дииллэр. Бастакы дьөппөн интернат оскуолата саҥа сүүрээни киллэриигэ республикатааҕы түһүлгэнэн биллэн үөрэх тэрилтэлэригэр оҕолору сырытынарар. Идэҕэ сыһыаран оскуолаҕа бэйэтигэр кулинарнай студиялаах эбит. Бу үөрэхчилэр агротехнологическай класс арыйбыппыт, оҕолорбут аҥаара агро өттүнэн барыктарын баралар, онно кыргыттарым кондитер буолуохтарын баралар. Ол кулинарный студия оҕолорбут астыы үөрэнэллэр, араас минньигэс бурдук аһын астыыллар. Кырдьык да, киһи бэйэтэ илиитинэн туттаҕына, хараҕынан көрдөҕүнэ, этинэн-хаанынан биллэҕинэ ис-иһиттэн өйдүүр, ылынар. Ол иһин техникумҥа идэни киэҥник билиһиннэрэллэр, быһаараллар. Биһи маннык гынабыт холобур былаан агит бригадабыт иилэ оскуолаҕа таххан сөп. Улуустарга эмиэ былааннаахпыт. Холобур, март ыйга Амма улууһугар барар санаалаахпыт. Ол иннинэн буоллаҕына Покровскайга бара сылдьыппыт, үс оскуола сылдьыппыт. Таххар буллахпытына оскуолаларга мастер-класстаах эмиэ тиийээччибит. Бүгүн үөрэнээччилэр тиэстэ үрдүгэр фисташкалаах шоколады ньалҕаарытан баран, быыка үрүмэ курдук чараас иһиттэргэ куттулар. Амсайдым. Вообще наһаа астыгыбыт дии. Минньигэһинэн аатырбыт Дубай шоколадын астына буһаран баран салгыы бастакы дьөппөн үөрэнээччилэрэ Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын техникумугар бардылар. Онон бүгүҥҥү күн элэс гынна эрээри туһалаах буолла, өйгө хатанна. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Дьокуускай. Быйыл Горнай улууһун уон оскуолата саҥа үөрэх дьылыгар 260 оҕо маҥнайгы кылааска ыларга бэлэмнэнэр. Бастакы кылааска киирии иһин дөкүмүөннэри туттарыы табыгастаах уонна өйдөнүмтүө буоларыгар Горнай улууһун үөрэх управлениета суолталаах дьаһаллары ылынна. Муус устар маҥнайгы күнүттэн оскуолаҕа сыһыарыллыбыт сиргэ олорор оҕолор төрөппүттэриттэн докумуоннары тутуу саҕаланар. Быйыл докумуоннары электроннай көрүҥүнэн Госуслуги порталынан киллэриэххэ сөп. Бары төрөппүттэр компьютеры кытта үлэлиир кыахтара суоҕун эбэтэр үөрүйэхтэрэ тиийбэтин өйдөөн, хас биирдии оскуолаҕа эппиэттээх үлэһиттэр аныахтара. Кулун тутар 16 күнүттэн кинилэр электроннай докумуоннары туттарыыга көмөлөһүөхтэрэ, ыйытыыларга хоруйдуохтара. Билиҥҥи турукунан биһиги хас биирдии оскуоланы кытта бу үөрэх управлениетын салаата ыкса үлэлэһэ олорор бу төрөппүттэри кытта үлэҕэ уонна бу оскуола төрөппүттэргэ Бу первый кылааска оҕону хайдах киллэрэргэ уопсай бэрээдэгин, балаһыанньатын уже билиһиннэртии олороллор. Холобур, интернета мөлтөх, туоҕа кыайан маннык туттубат төрөппүттэр холобур оскуолаҕа кэлэннэр учууталлар көмөлөһөллөр. Онно специальный дьоннор ассистеннар ананыахтаахтар. Ол ассистеннар холобур кинилэргэ көмөлөһөн оҕолорун бу бастакы кылааска киириигэ заявлениелары толорорго көмөлөһүөхтээхтэр. Кулун тутар 5-9 күннэригэр Таатта улууһун Уус Тааттатыгар үтүөлээх тренер Константин Туприн сырдык кэриэһигэр Хотугу многоборьеҕа чемпионат уонна өрөспүүбүлүкэ первенствота ыытылынна. Бу күрэхтэһии 22 Манчаары оонньууларыгар путевка биэрэринэн тыҥааһына улахан буолла. Барыта 80 путевка оонньонно. Ураҕастаах сүүрүү, үстэ төхтүрүйэн ыстаныы, маамыктаны сүгэни быраҕыы уонна наартаны ойуу барыта биэс күҥҥэ үллэриллэн тэрилиннэ. Манчаары спартакиадатыгар кыттыы быһаарылларынан хаһааҥҥытааҕар да сытыы тыҥааһын үөскээтэ. Ол эбэтэр сүрбэ алта хамаандаттан 190 кыттааччы путевканы былдьаста. Соторутааҕыта эрэ бу көрүҥҥэ кэлбит уонна сүүрүүгэ бастаабыт Егор Иевлев маамыктаны быраҕыыга өссө өссө дьарык ирдэнэрин этэр. Бүгүн арканы бырахтым, бүттүм. Хайдаҕый? Иккитэ таптым. Ата ол да үчүгэй, хаҥа-хаҥалаачы мин арканы бу туппутум диэн икки нэдиэлэ буолла дуу. Хаҥа туппутум илиибэр. Онно кэлэммин бу элбэх киһи таппата буолах. Тэһин ортоку оҕо сылдьарым буолар аркааҥҥа ханаабар эрэллээхпин. Ото олус интэриэһинэй разнообразиета туга элбэх. Это тула өттүнэн эми бартынан хайдылах булханан улла. Маамыктаны быраҕыы түөрт секторынан тэҥҥэ барда. Эр дьон 15 метрэ тэйиччиттэн тыалы ааҕан, суоттаан, эргимтэни кыйа хаама сылдьан бырахтылар. Халлааммыт тымныыта, эбэ чэлгиэнэ барыта бииргэлэһэн, маамыкта тоҥон, ситэ аһыллыбатах түгэнэ атахтаата буолан баран, кыттааччылар араас албаһы туһанан бэргэнник бырахтылар. Тымныы баайа погодабыт. Биһи аркааннарбыт тулуйбаттар. Минус 25 кэрэ диэри диэбит курдук. Бу бэйэм аркаанымыттан эти биир ньыманнан туттаммын инник киллэртээтим. Көрбүккүт буолла да. Аха, бу маннык гынан укта-укта укта барахтым. Хорохтор кожаный аркааннаахтар. Тирии. Алар эмиэ бэккэ барахтаатылар баалаах мин санаабар. Манчаары тыына биллэн кыттааччы да элбэх турукка киирии да күүстээх. Холобура, бэтэрээн эр дьоҥҥо 33 киһи 16 бастыҥ иһигэр киирэр туһугар бу биэс күн тухары турууласта. Көрдөрүүбүт сэмэй соҕус, уонтан таххалыы буолла, онтон а так рекорд 107 Путевканы 16 иһигэр киирдим даҕаны Ол участник хайын Манчаары оонньуутугар күрэхтэһэр. Чемпионат түмүгүнэн Үөһээ Бүлүүлэр бастаатылар, Мэҥэлэр иккис, Нерюнгри хамаандата үһүс буоллулар. Ону тэҥэ Манчаарыга саамай элбэх путевканы Үөһээ Бүлүү, Нерюнгри уонна Чурапчы спортсменнара ыллылар. Жанна Бурмистрова, Парасковья Татаринова, Таатта. Ааһан эрэр бэндиэник күн сүрүн соннор этинник, биэриини салгыы Сэмсэ тыл рубрика тахсар. Чэгиэн буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Үтүө күн буоллун. Трамп ити дьонун кытары Украинаҕа киирсиини тохтото сатыыр кэмигэр Европаларбыт буоллаҕына сэриини күөттүү сатыыллар. Тымныы сэрии тыйыс санаата бу Европаларга, европейцтарга олус даҕаны олоҕурбут эбит диэн этиэххэ наада. Макроммут Наполеон былыргы үйэтээҕи нэк хонуун кэтэ сатыыр, Дьонугар телевизорынан тахсан Россияны, Россия Украинаны ылан баран халгыы аны Европаҕа киириэ диэн куттаата. Ол иһин дьэ сэрии сэбигэр харчыны биэриэхтэрэ үһү. Аны Франция ядернай бу аракыаталарынан Европаны барытын харыстыах буолан кини түөһүн охсунна. Америката суох хайдах маҥнай буолабыт эҥин дэспит европеецтар үрүт үөһэ мустан мунньахтыы сатыы сылдьаллар. Ол иннинэ араас сымыйа соҕус да буоллар былааннарын оҥостоллор эбит. Ааспыкка ити киирсии бүппүтүн кэннэ Франция уонна Британия холбоһоннор 30 тыһыынча халлааттарын Украинаҕа фронтан ыраах тэһиргэ буоллар ыытыах буолалларын туһунан кэпсээн ааспытым. Быһырыыга аны Британия байыаннай экспертэрэ ити билигин астаапкаҕа олорор генераллар эбиттэр. Хөмөлүөттэрбитин ыытыахха диэннэр былаан оҥорбуттара иһиллэр. Ону хаһыакка хоруйталаабыттара. Ол былааннарын халлаан куйаҕа диэннэр ааттаабыттар. Уонна бу хөмүлүөттэринэн атомнай станциялары уонна АТС-ны көмүскүөхтээхтэр үһү барыта 120 истребителлэри патруллуу ыытыахтара үһү. Эмиэ фронтан ыраах туруохпут диэннэр этэллэр. Олор холобур Румынияттан, Польшаттан эҥин бу Чехияттан көтөн тахсаннар биһиги аракыаталарбытын суоһарыахтаахтар. Бука бу Америкаларбыт патриоттарын тохтоттохторуна диэн ити хайдар Европалар шантаж курдук оҥоро сатыыллар диэн этиэххэ сөп. Дьиҥэр ити истребителлэр киирдилэр даҕаны НАТО бу сэриини биллэрдэ диэн курдук маны сыаналыахха сөп. Макрон уопсайынан үһүс аан дойду сэриитинэн оонньоон эрэр. Бу Зеленскэй урут оонньоон эрэр диэппит билигин аны ол киһибит оонньоон эрэр. Ядернай хутуругунан далбаатыр. Итини мин куттааһын эрэ курдук ылынабын. Ааспыт нэдиэлэҕэ буолан ааспыт Европалар саммиттарыгар эмиэ тугу даҕаны тоокколооҕу быһаарсыбатылар. Венгрия тойоно утарсан бу уураахтара тахсыбатах. Икки нэдиэлэннэн өссө мустан кэпсэтиэхтээхтэр бу кулун тутарга. Мустааччылар Украината уонна Европата суох ханнык да кэпсэтии буолуохтаах диэн диэбиттэр. Уот тохтооһуна эйэ сөбүлэһиитигэр тиэрдиэхтээх үһү уонна Украинаҕа гарантия бэриллиэхтээх диэннэр ыйбыттар. Харчыларын эбиэх буолбуттар даҕаны төһөнү эбэллэрэ биллибэт. Иирсээн саҕаланыаҕыттан Евросоюз Украинаҕа 135 миллиард евро харчыны ыыппыт, онтон биэс уончата бу байыаннайга барбыт эбит, үс күммүт биирэ иэскэ бэриллибит, иэс суотугар. Түмүктээн эттэххэ, ити Макрон чабыланара, ити Евросоюзтар муста-муста мунньахтыы сатыыллара, ити биһигини биһигинэ суох быһаасаары кыннылар диэнтэн тахсар. Европалар биһиги да баарбыт, биһигини эмиэ кытыарыҥ дииллэр. Онтон урут эппитим курдук, Трамп еврочиновниктары киһиннэн аахпат. Холобура бу Еврокомиссия баһылыгын Урсуланы Трамп көрсүбэтэх. Аны госсекретарь Рубио тас дьыалаҕа ити бэрэстэбиитэл Кая Каллас диэн дьахтары эмиэ көрсүбэтэҕэ ол дьахтар онно тиийэ сылдьыбытын чугаһаппатах дииллэр. Трамп уоту тохтотторон баран салгыы бэйэҕит быһаарсыҥ диэн эмиэ Европаларга көлбөрүтэн да көбүһүөн сөп курдук маннык дьону кытта быһаарсар уустук оҕус буолсу диэн биэриибин түмүктүүм. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.